Дзӕуджыхъӕуы нывыл кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музей. Сӕйрагдӕр хӕстӕй иу бӕстыхайы историон хуыз бахъахъхъӕнын. Йӕ цурты цӕуӕджы цӕст рагӕй хӕцыд бӕстыхай базилинаг кӕй у, ууыл. Уӕдӕ ахӕм ран ӕрцӕуӕг адӕмӕй дӕр бирӕтӕ фӕтезгъо кӕнынц. Ныр хъуамӕ сӕ цӕсты сахада. Аразджытӕ пайда кӕнынц зымӕджы цы хъарм бонтӕ хӕссы, уыдонӕй дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд ӕмӕ музейы арӕзтадыл нӕ фӕндаг ракодтам. Табуафси нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Это дореволюционное фото здания музея. Перед нами стоит задача полностью воссоздать первоначальный облик здания. Иу хай иннӕйы фӕдыл. Аразджытӕ арӕхстгай калынц советон заманты сӕрст къултӕ. Ацы хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Сӕйрагдӕр хъӕуы бахъахъхъӕнын паддзахады рӕстӕджы агуыридуртӕ. Реставраторты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон суыдзысты музейы фидауц. Аразджытӕ тынг арӕхстгай кусынц, сӕ къупп-къупп суанг сыхаг уынгты дӕр хъуысы. Историон хуыз сног кӕнынӕн ацы куыстытӕ фыццаг къӕпхӕн сты. Къулты сӕрст раивдзысты, саив сӕ кӕндзысты. Рӕстӕг цы агури дуртыл фӕтых, уыдон сног кӕндзысты. Уый фӕстӕ архитектортӕ къултӕ сахордзысты. Реставраци ма скӕндзысты цы скульптурӕтӕ ӕмӕ дзы нывӕфтыдтӕ ис, уыдон дӕр. Уый тыххӕй ӕрбахуыдтой фӕсарӕйнаг специалистты. Уыдон дӕр ӕй ӕмбарынц, бӕстыхай Дзӕуджыхъӕуы историон хайы кӕй ис, ӕмӕ бӕрнонӕй кӕсынц сӕ хӕстӕм. Ну и в то же время мы прекрасно Ацы проект тынг ахсджиаг у, ӕмбарӕм ӕй, ирон литературӕйы музейы кӕй кусӕм, уый. Йӕ фыст историон уыдзӕн Терчы областы музей, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы иудзинад бӕрӕг дардзӕнис. Ныртӕккӕ музейы реставрацийыл кусынц 17 адӕймаджы. Цалынмӕ иутӕ къултӕ хафынц, уӕдмӕ иннӕтӕ дуӕртты ӕмӕ бахизӕны асинты историон хуыз ног кӕнынц. Вся работа производится вручную. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнӕм къухӕй, уый цӕмӕй агуыридуртӕн сӕ историон хуыз ма фесӕфа, уый тыххӕй. Зын куыст у, ӕдасдзинады домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Музей реставраци кӕнынц Аланил дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты. Проектӕн сарӕзтой паддзахадон историон-культурон экспертизӕ. Куыстытимӕ разы сты культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ хъахъхъӕнынады республикон комитеты дӕр. Сӕрмагонд бардзырдмӕ гӕсгӕ объект срӕвдз уыдзӕн декабры. Фӕлӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты зӕрдӕтӕ аив музейӕ балхӕндзысты раздӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.